Suwening suweda. Disampun raris Ida Diah Nyung Asti ngiun kaman Ida Betara Wisnu. Nyung Asti Suwé sampun kabaosan. Raris Ida Diah Nyung Asti ngrempini ri sajeroning weteng puniki. Sang Hyang Wisnu malih Ida. Malih kabaosan Ida Betara Wisnu wénten sampun iriki ring telenging taman. Masuci ring tirta. Ri sedek Ida Betara Wisnu masuci irika magenah ring Tirta Arum. Diah Nyung Asti drika. Raris kacingak Ida Diah Nyung Asti wénten ring telenging Tirta Arum. Raris aksi Ida Diah Nyung Asti kajantening yukti sampun muput ri sajeroning weteng. Sang Hyang Wisnu manakena. Ri sampuné kakantenin wong pawista ring Tirta Arum, tan ja muka runtuh, runtuh pawecanan Ida Betara Wisnu. Uda Déwa anak istri. Tenanah cening sang pawistri jegég, I Déwa. Nyén sujatiné déwa. dadi karat saja kayun manirané. Menyin-nyin kasujatining I Déwa dadi panggih manira dini di Tirta Arum. Nah, Sang Ajegég. Yén dadi kapagidih manira, matur, matur Déwa. Manira tatas nawang. Mula sangkaning meled manirané ngadenan anaké buka I Déwa dadi metu, metu adnyanan manirané tatas nawang maka sejatining I Déwa. Nyung asti. Nyalempah manitang lugra. Uri sampuné kadi asapunika runtuh wacanan Ida Batara Wisnu. Tanpa samandana kadi Nyung Istri. Nyelempo saseng ngaturang pangastungkara ring ajeng Ida. Matur sisih Ratu Titiang. Riwus asapunika inggihan pangandikan Ida Batara Wisnu. Né mangkin nuli nyawis, nuli nyawis anaké istri punika. Naweg-naweg titiang Ratu, Ratu sesuhunan titiang. Lamakan Ratu pawikan raris, sikian titiang puniki nura sios wantah mawasta Nyung Asti, Ratu. Sané Sapunika taler, mangdané Ratu taler paritatas pawikan, wénten raris sakadi titiang iriki, sané ngrupaka sikian titiang punika. Prana. Sakti. Inggihan Ida, sané ngrupaka sikian titiang kinucap maparab Ida Pranda Sakti wau rauh asapunika Ratu. Malah. Raris sikian titiang prasida iriki, wit sangkaning kawidagdan Ida, kapradnyanan Ida, mawastuking adnyanan Idane prasida titiang mijil. Titiang sareng Indu weton toya. Raris prasida, sikian titiang mawastu maurip sakadi mangkin. Wit sangkaning titiang nginutin kawentenan medalnya i toya sane wenten iriki ring Tirta Harum, Ratu.